Oh, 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 oh là là. Les amis, regardez, ça c'est mon entrée de garage. Et ben, c'est mon entrée tout court, puis je peux juste pas sortir. Donc, eh boy, ça va être. On a quelqu'un ici qui. Un tracteur, je sais pas qu'est-ce qu'il fait là. Je pense pas que moi les vidanges vont passer aujourd'hui. Intéressant.